actually ti expansion ti ISRI nabayagan dayta idi 2013 pay laeng nagnan iti consultation 2013 inrugrugidan nga nagpapa-public consultation nagra-round da iti barangays. Tapos umay manan iti COVID nagsardeng so ngahan nga naituloy idi. So after manan jay COVID intuloy da manan ti ko na idi iti munisipyo kan iti IIPO may mayat sa nga dublian tayo nga ground manan iti 9 nga barangay so napanda amin iti council. So amin met nga issues ket na tungtungan panggap iti environment, panggap iti livelihood, natimbang amin dayta. So actually nalpas ti na-endorse iti tallo nga barangay, barangay Ampukaw, Poblasyon ken Dirak dati endorsement dan. Yan pas matan ti endorsement iti Sangguniang Bayan ijay APSA with the conditions dagiti matlaang conditions nga inted iti IIPO ijay pinangitad dati certificate precondition da isu matlaang tinaadak matlaang ijay dayjay pinagkwa iti water sources dagiti ma-extract nga area nga kasali iti pag nga minasen no numan ma-approvean da iti APSA iti ESRI. So di iti take ti LGUT itogon. When dinawat tayo tatay nga no mabalbalin ko man no aramidan da jay dayta public scoping ken dumar jay EIA nga basis dan no ti pinangi aramid iti ECC numar ko madagay conditions kasi normally nga minted ited ti EMB nga ECC nakakarga nga ijay nga subject to the conditions and permitting of other line agencies usually nakakarga ijay han mong amuno inya dagay jay agency nga pag-alaan dati permits han tayong amuno inya dagay conditions nga nakakarga so nga may mayat kuma tapno malawlawagan matlaeng tapno awan ti ibaga iti kakailyan nga han nga makinkayat ditoy nakakarga ko maamin din ijay ECC dagay conditions as well as dagay line agencies nga pag-alaan dati permits no ma-approvean jay MPSA. Sir, just in case po nga ma-approvean po yung eto nga po yung APSA sir is how will it affect po yung life ng mga people most especially po kasi meron po mostly po na nagrereklamo po yung mga nagrally po kanina is from small scales po. Paano po maapektuhan yung livelihood din po ng mga small scales? Well, actually, syempre maapektaran dalata ti effect na niya. Hantay mo't nga ibagang awan ti effect na. Amin mo't dagi jayan nga ikat aday jay conditions. So, di ay ti may nga inunay-unay mi nga no mabalbalin kumahan nga maistorbo iti SSM. So, no kitaan tayo nga talaga no binsa-binsaan tayo dagi jay conditions. Dagi tayo papresent na within the MPSA, adamat iti na i-declare nga pagminasan ti SSM nga naisisinan. So, syempre, di ay. And of course, on the positive side, isupay mat nga pagtrabahuan nagiti kakailyan. Actually, adon ti uminintra nga taga itogon, han lang taga Dalikno, han lang taga Ampukaw, no dikat dagay na dumaduma nga barangay. Siguro, mabalinbat nga i-check yun, dagay data ti ISRI, no mano iti employees lang nga nagapo iti taga itogon ken dagay daduma nga barangay. So irespeto tayo ti kuadamet nga dagijay agam-agam dapay nga madida kayat ngem jay garut ko bininsa-binsan iti Sangguniang Bayan dagiti barangays dagijay epekto na dayto iti environment, livelihood, iti economy iti munisipyo. So nakita met ti Sangguniang Bayan ken iti daduma-duma nga nagitid ti endorsement kita nga ad-ado iti benefits nga maala. So nga garot nga banbantayan tayo tano mabalbalin kuma han nga maulit dagyan ang nangyari idi nga nag-operate iti large scale nga nabaybayan after nga nalpas lang nga nag-extract.